Khe tini o chwng just keha twi rok yaphaiye je chini Sintex para o je jaga o twi problem tongma rokno samungha solve khainani bagwi je bo ADC haphang simi chwng uansukye chini bubagrani simi tongma bai khe chwng Sintex kolaima hinwi je program. Tei bo program o chini ro chini block president tongo, Kotom Raju, tei chini sub zonal chairman, tei chini sub ZPO, tei chini chairman rok joto, tei bono je chwng ADC o onek rokni chwng khna chwng ma tangmaya, ma khemaya. Tei bono je chini ADC ni system joto sio. ADC o phan kwrwi motha kheroni system chaya man bai chwngmani khe chwng samung tangmaya. Wngkha bai khe chwng uansugwi tongphano yak songmaya hinwi khe chini khe bangma problem phai tongo. Lai thangya pho chwng twi rilekma hiye planning khelai. Kintu twi rilekma hinkhe aboro somosto chini ADC elaka o twi rilekma khe prai 33 koti je bwsa rang nango. Hinkhe aboni khe wngmani bai planning khelaiha, kintu last o khe financial shortage wngmani karono chwngmani khe chwng twi distribute khaimaya, jani jani pocket bai khe se chwng distribute khelaima tongo. Tei tabuk Sintex phano chwng noro kom se kom 1000 nos ang EC o je saimo, are pho a jaga o ADC o somosto riyani khe onekta bwthai phai ma wngmani bai. Chwng aborok pho phan shortage wngmani bai chini ADC o phan shortage wngmani karono chwng chwngmani khe bono phano manya. Are pho tao chwng 140 total zonal no 140 chwng mai biha. Belai thani ang Maharaj bai discussion khaiye. Tei talsa extend khaima tongo, ani bwkha jora abo sanction wngya kho. Khe tao chwng bo 140 no somosto chini pasta sub zone no distribute khelaiha. Khe kisu kisu jaga o twi mai thangma jaga khe chwng Sintex no kom khe no mariha. Je jaga o twi mai thangya, jemon Jampui, Sakan, akhe jang Noagang rok o emne twi maya hinmo, ajang bo chini bangma jaga o twi maya ba arrears tongwi tongmani bagwi, aboni ma jaga o khe chwng bang khe mariha. Tei distribute aboni kheno joto somoni khe Lalbili rok o Moiloram para rok je jaga o twi sokya kho, connectivity o chini Jal Jeevan Mission hoi khe bo connection sokya kho, aboni ma jaga o distribute khaima hiye chwng zonal o achuk lai chong lai no joto sub zonal chairman, ZPO, sub ZPO joto last ni chwng chong lai bodi khe chwng distribute khelaiha pasta sub zone no, to pasta sub zone ni bisingo chwng Dasda o khe VC le bango, chini Dasda le MLA sangkha khe 20 VC kao village council tongo. Aboni bade chini resettlement bo se ro tinta center tongo, Dasda ni. Are bo chwng ro khe kom song khana malaha, tamoni khe Dasda area khe maximum no twi cover wng tongmani bo. Je chini supply, water supply connection already bai tongha. Prai jaga o no wngha. Je wngya khoma jaga o se chwng bono bisi bo rwye, purani je dry spell boni khe khokchimo rogo, watwi twi jono samung store khiye, parani borok samung hai chubai kho. Modi khe chwng khenma hiye, uansugwi bo Sintex no chwng distribute khenma, tini chwng program ma khense. Khenra phano khainai pho bai khokchima wngkha. Miyan sio ekdom watwi khokya khe hor la siye, watwi khokmani bai chwng bo juta muta ma kamaya, chopol konto kamaya hasra khamani. Yabdi kheno hin, yakung bai hinye no ma phaiha. Ina kosto wngnai, ta tuna nai kosto nang, kosto kosto wngnai si. Gari tuna sani ko specially sakan harok. Ma phai na bo tao tino last se, sa ko be pura surung ye, tre sal, sa ham dei ko se tuna thak ma se kene. Ke chwng pa no bui bu suri maya ba. Bono chwng public ni utilize kene ye community ni under o tongye, ang khe chwngma kubui khe hinwi chongo je bo se sakam di ma rok le o tola rok Sintex tepat ma rok point rok khe hinwi khe chwng khe 15 Finance Commission ni under o je fund rok samo hap twi sano twi pore pore hinwi no abo rok chwng chesta khainai. Hwnkhe je jaga o source kwrwima jaga o khe community ni under o tongye mela muiso bibhinno program rogo nang utilize khainai. Aboni keha o kwbangma joma khe tongwi jate nosto wngya khe. Abo wngkhe nang community ni bagwi chuknai. Are hinwi ma chwngo. Ma wngkhe chwng bang suri rimai ya mon bagwi. Protek biswa se ekta duita wng tongmani bagwi. chwng sono ba EM supaini nugwi uri maya. Se para o se, para khongo se administrator o ma kono chuli chu se MLA no siya. Amo e san kha khe khub mane dukho no chwng chini borok no nang tongkhe chwng kari maya wng ya. O tei bwsade ADC ni je system hamya, system hamya bole chwng khemoya. Chwng Tipra Motha snammoya bo system, swkang chini system hamyani, aboni baino chwng abo system no change khainani baino tini o financial power, administration power, chini je nangmo nangmo development ni issue, school education phongtho, tre tre phongtho, road connectivity phongtho, water connectivity phongtho, je jat no chwng develop khainani baino chwng central no chini accord ni maidhyome chwng saiye ma tongo. Amoni jotokhon chini je system change wngya hale chwng ADC tongnai rok kosto kori no deprive nai, state bo chwngno aswk kaham khe naiya. State ni chini phaio thik ase kintu proper abo utilize wngya. Abo bai chwng pa jaga o chini problem chwng solve khaimaya tongo. Bishesh khe gram anchol o chini rural area o amo ye chwng Forest Minister bai 12ta program tongmani ta ang thangwi thangwi 12ta slai bai thango. Tei watwi mon bai gari photo khumui ang ye balik tha, na phai balik na, aro biko watwi bai ma bai khe gari phai thango, ni to bisi kok saya, tao chwng chini block president na chini sa block chairman kok to saya, chwng distribution kok to saya. Sakani chairman rok phai, sakani chairman. Sakan bai thai thamnai, brang thai tham tinanai. Hingkhe aboni khetre chini 20ta VC o tre phopai nangnai, abo tini je phainai, brang tinangra to, khetre bad baki khe chwng yago je phainai rokno rini ma khe khenai. Khe bono ha, hand over khe no ha. Sule tola.